Odokké sé ngolukké Bastob dao, gíbíru ai bro. Aidung ai, ekdom. Boriya aidung né na misa aidung? Ekdom mojan doyingko khuskhabari nom léngkanbopé. Odokké sé Bastob dao, mane nolu appíng kangkinmaribo pare, ajjoko lédupa nolu appíng porichoy dém ngolu ibo lubo. Odokké nolu appíngké support kokki, ako ngolu JRJ Brothers okai dokké branch ako khulidung, khulipé émna ngolu Silapathar so, oinu side lo khulipé émna. Kangkanpé mane dukan dok design okai kídí dém moja bitubong, odokké sé kai anyiko, boriya bibilung. Odokké support mane okobon. Asin ayang appíngé bilang, asin ayang selula Silapathar sopé sékoi mane geji nolu appíngé mane JRJ Quick and Tasty Food dopé nolu gamap duyoka, dobi tui bilang. Dobilang mane émpé free pé lakonam sangko tíngge gílangko ba, émpé free pé soup ko tíngge gílangko. Odokké sé bík aminé Bastob dao. Odokké bí mane ngoluk Mising réngam sok airupé mane ainé kokom lagom murmaye, kapé émyémílo ngoluk édíko mane facility kamang komsin bí supak kapitang né apps ako bí okaitung. Komse kom édí bosor idakbo dé? Application dé? Launch namé 1 years ko idakbo. 1 years ko idakbo? Launch namé. Wow. 1 years ko idakbo, aru édé bishoy dém ngo prothombar kindung, édé Ronju Mili ké video dém kalang kindo né. Acha, nok okairo aminé Anju aminé, apps dok aminé Anju. Aru nok Anju do na, supak no ngom phone gela lubikam mote, recently no supak new version eta ulaise. Jeniba upgraded version, updated version. To, édé bostu dé agotké jitu nok lalen ponam démpé supakké mane oko oko changes dun? Supakké changes ké ludo na, mane ngo supakké update nam version tok changes keitaman kadung, jenekoi supak agot do ngolu recharge do kai dagan na, discount beyan na. Kintu supak ngolu wallet ekta ngolu ekta ko jitu wallet do balance no 500 tokar ko bojang ko add mane no do 1 dokko 1.5% dokko commission palai. Odokké logote ngolu discount hin edo increase takku. Odokké supak ngolu self earning system ekta ngolu takku na, jitu features dokki nolu aga poisa ngo komai sugela, édém recharge pé nilai, otherwise no bank no pé transfer lai. Hello, jitu nok article émnam jitu okai, doying émnam dune. Acha, ara gigong gigol doying sém gílai. Anju dé na, Anju dé nok girlfriend nok aminé nai okkon mane, no okolo gare Anju dé kapé inspire kana aminé bipé? Anju dé ngo okai na girlfriend no. Actually, Anju dé na, ngo oyok aminé. Oh, noluk okay. Oh, acha. Actually, appíngé ekta startup ko khulido ba ekta project ko ido do, édém amin ekta ngo bipare ai. Hello. So, émpé ngo just émpé oyok amin na iyan amin okko do bana. Very inspiring. Bikhekké mane bík apps o na sé bíroké Anju émnam apps o, ngolu mane recharge ém gom discount nok palaye, logote apunar sé okai rokki édé recharge borai nane next month dok légapé ngolu ho earning ém ko milai. Jot neki mane ngolu abar kosin mane ai poisa do ai simang ko ai. Acha. Ene mane keneke hobo? Édé earning dém ka milai? Mane ngolu Google team no pé okai nam ko duna, ekta buluka platform ekta ko dung, Google Ads Manager nam ko na. Odok partnership igela ngolu alag site do keitaman articles ém bita, articles ara do advertise ém implement tangana. Ot kapian je ngolu users ke liye tiga advertise dém preview nai. Ot mane review en advertise dém. Aru kuduko Google team é poisa mane oka generate biye bonna, advertise oka poisa generate biye bonna. Ngolu kapitang je ngolu application arat keitaman, ekta timer ko tangana, just 190 dokké 220 second ara dokna. Odo ara jodi bí odo ara dopé articles ém kal duye mane, articles ém kal dumílo odo bí 1 toka dokké 3 toka ara dopé ekta amount ko pala mane, kebol 190 second ara do. 190 second ara do, 1 rupees dokké 3 toka lopé earning ara mane. 190 second ém kangap dolo ngoluk poisa dé baru ngolu pairu bhai. Pairu. Kintu édé 190 second dok lédu do ako ngolu kalain kalaman? Mane per day hisape? Per day hisape. O, per day ekbar ko kalai. Per day ekbar ko ba. Limit orokom logai mane ngolu. Longan no udde earning nai, orokom earn nai na. Édé upor do Google upor depend nang na je Google advertise udik supply nang na. Karon ngolu jitu neki ads manager upor do limit logai ma Google upor logai. Orokom nolu upak unlimited pé kalai, 1 tarik, jitu neki upak silo 22 tarik, 23 tarik, 23 November. 1st December dopé longa do 10 toka nohole 20 toka émpé earning nai bonna. Émpé limit odoin kamanna earning narangana. Kintu tothapiyo ngo request duna je, 1st December dopé 10 toka nohole 20 toka earning tom nana. Acha. Odok lo dudokké unlimited. Unlimited. Wow, bhai. Émyémílo mane recharge or karone upak lokké tension kamabo. Ei, jodi nok apps ém jodi use pé mílo na, recharge or karone tension é kamabo. Kapé émyémílo ngolu Research légang ngolu ané buluk kora, ané buluk koyémílo gerasin. Nolu pakpi recharge boraina poisa mai income sumara na. Recharge dém boraigel no ménam luposunaipé. Ménam luposutoka nai nolu ngo recharge dém borai dinam da. সেইটো কাৰণে একদম best ané bom hin gengkosudeng mabo. আৰু rechargeৰ কাৰণে tension নাই। Édémana kom de. Appíngém এটাই request, sé ngoluk Mising ko sém, appíngé support payé, ngolu karon ukum érang hisapé support payé, ukum érang support mapémílo oinu poriyal kapé support iyé, nei? Oinu oinu somajé support payé, karon apps বোলা বস্তু dé ngolu okol Mising tani ong aji use iyé, édémin agom ma. Odokké bíkké mane 1K ko users dung, supak lopé. Odokké jodi 10K ko bulu ba bajako users dupémílo bí PhonePe ba Google Pay dém pésin ilai. UPI system dé. UPI system dé mane ilai, mane oro ngolu poisa account nopé, account asak lopé transaction ika muncul. So, ekdom best of luck, bro, dei. Ekdom, odokké nolu appíngé download bila.